damo basit nga makita mi amot na bumaba ti 300 no napigsa ti pinaglako banda kiti customer tati kapigsa na December hanggang March nga katutudo nakapoy eksakto lang para kanyami aw may pawit iti pamilya no ti kapigsa na tilako damot may pawit mi ti pamilya mi. Tinapigsa nga malala ko mi tata, ito 5x7, 6x6, 6x8. No daddo mamat daw may lako mi nga di kwarto. Dadagiti ti arami di mi dito. Medyo kamot basit. Daw basit ma kami urnong mi. No daddo ma kurang para kanyami, ta medyo nababa iti kami. Ti malem no malpas ka magtrabaho minong kami basit pangikami ti bannog pangpagana iti mangan ken pinagturog ano masapa man nga agring ti bigaten pagtrabaho manen babaen iti kubo nga trabaho mi. Ano kailangan mi ti kawayan nag-order kam ti boss mi yalan na kami ipan na ditoy trabaho mi, kayasan mi, namin ta sembolen. No kailangan mi labig, ag-order ti boss mi di Cagayan, i-deliver da ditoy. Isut ipagat-atip mi ti kubo. Damot may isang balasan ko na paggraduar ko, may isang baro na paggraduar ko miten, at may isang college, may isang high school. Babaenti dahito nga trabaho na ikarkargatak mo ida nga pag-eskelain sa apay kuma ana sa ginayon iti pinakarad kad tayo nga makatrabaho para kadagiti pamilya. Narigat nagtrabaho gapu iti kargiti anak anusan ure maya dayo iti pamilya anusan tapnon ti kasta makaadalda ken iti pagbiag mi amin stamit nga mail iliwa meten kargiti pamilya narigat gayam iti maya dayo anusan gapu iti rigat kailangan met nga dama sapulan nga may pawit kanyada. Nung tikasta, damat gastuin dati naldaw-aldaw, babaen dito nga kubo. Iso ti pagsapsapula, pang parparorak mo, iti pang bibiyag ko, iti pamilyak. This portion is brought to you by The Sisters Royal Bibingka, located at National Highway, Nagidayan, Bantay, Ilocos Sur. Telephone number 632-4028. Mobile number 0917-5680196.